Akoroga takogochwa riria akoenda sana. Gose bana baminto gaki? Namba ibere, toigwanaine? Etaoni eye yaito totari toyemokia. Egere toyemokie lasima epara eye ebe erami. Egende gochia gete chisukuru chiaito lasima chikore ki? Gose bana baminto gaki? Bono nacha kobatebia iga, echiro iga inche natenena natenena. Rimaete timotagete naki mbuya mbaerese. Amaiga abaria emwanchete osoro. Bono mambia ngocha are iga ekewana kia ngocha are ngokobanga ande bono. Naye tokuga ngokwana naye kwarabi ngokoa kende naye bieka nkoa. Banto mbakoura. Ah! Bono nyakoria esipora. Tokunja koche. Togwati. Bono tianda abori. Mambia agocha gocha saa sita na nusu. Aiga etago. Agoche president ya Kenya, endege eria abanajeshi nere mokogore mokorora ekoguga, agoche deputy president ya Kenya, Rigathi Gachagua, endege eria omwanajeshi ya kabere nere ekoguga, ebagocha chiminister ang'e inye. Inki totagete gokora? Etotagete kobanga amagenderero ase aito igaa. Gose bana baminto? Engaki eria ende eria narenge etamu eria ende, ekero depu riria arenge deputy president namoirete riria amagenderero amatang'ani nkamoira Nyamarambe. Rero buna abeire president amagenderero amatang'ani ng'ai namoirire? Ngocha more komokaribisha? Inche bono mbatebi, nkorora more ebikone, ngochaka bare kobeka Mulika Mwizi, gochakera mochengo, goaka iga etown yaito. Bakamaata aria, bachake gotiira gochia aa. Ebi nabio ebinto epresident etakeire gochaka gokomishoni mambia. Maate, moino, kogenda gochia rogoro aa. Yaya! Yachitoro!